Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу-иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Уажәы аинтернет иаҳзаанартыз, даара ҳзеигәырӷьаз, ҳгәалаҟазаара шьҭызхыз акы. Ааигәа аканал YouTube аҿы иҳаԥшааит 19 шықәса зхыҵуа аԥсуа рԥыс Леон Ҷанба идаҟьа. Излеилаҳкааз ала, Леон Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба иԥа аиҳаб иоуп. Леон YouTube аҿы имоу аканал иҭаигалоит иара ихаҭа инаигӡо еиуеиԥшым еицырдыруа ашәақәа. Леон урҭ ашәақәа ҷыдала инаигӡоит, иахьа ишырҳәо еиԥш, акаверқәа рылихуеит. Уи иаанагоит, ашәа зтәу дара ишынарыгӡо акәымкәа, маҷк даҽакала иҳәоит. Леон агитареи афортепианои аирҳәоит, хымԥада уажәнатә иубартә иҟоуп абаҩхатәра шимоу. Уажәы ишәыдаҳкылоит иара инаигӡо ашәақәа рҟынтәи акы ацыԥҵәаха. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we feel alone? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I'll be your lifeline tonight. I won't let go. I'll be your lifeline tonight. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аинтернет ахархәаҩцәа хымԥада иргәалашәеит март 15 рзы имшира шыҟаз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа иҳәынҭқарратә премиа занашьоу апрозаик Алықьса Гогәуа. Сынтәа иара ииубилеи азгәарҭон, ашәҟәыҩҩы ихыҵит 85 шықәса. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Алықьса Ноча-иԥа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Алықьса Ноча-иԥа иаԥиҵахьоу ароманқәа, ажәабжьқәа аԥсуа литератураҿы иреиӷьӡоу аҩымҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аха уи адагьы еиҳа узлоу дара ауаа бзиа ирбо роуп. Гәык-ԥсыкала Алықьса Ноча-иԥа идаҳныҳәалоит ииубилеи, иаҳдыруеит уажәгьы аус аура дшаҿу, ҳарзыԥшуп иҩымҭа ҿыцқәа. Амчыбжь асахьазы иалаҳхит абри ижәбо асахьа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа иҳаднагалоит апроект ҿыц. Лассы-лассы афилармониаҿы имҩаԥыслоит еицырдыруа артистцәа, актиорцәа рҟазаратә хәылԥазқәа. Убас апрель 6 рзы Аԥсныҟа даауеит Урыстәылатәи атеатри акинои рактиор Вениамин Смехов. Иара ҳара зегьы ибзиаӡаны даҳдыруеит афильм «Д'Артаниан и три мушкетера» аҿы инаигӡаз Атос ироль аҟынтәи. Аҟәа афилармониа асценаҿы иара дықәгылоит ихатә программа иманы, дрыԥхьалоит еиуеиԥшым апоетцәа ражәеинраалақәа, иара убасгьы иҟаиҵоит аԥсуа хәаԥшцәа рызҵаарақәа рҭак. Ари ахәылԥаз аиҿкааҩцәа ҳара зегьы иҳарҭоит алшара артист изы ҳхатә зҵаарақәа анашьҭразы. Уи аҩыза алшара шәымоуп аинтернет ахархәаҩцәа зегьы афилармониа ахатә даҟьақәа рҿы, Facebook асаит аҿы. Зегьы злацәажәо теманы аԥсуа интернет ахархәаҩцәа рыбжьара иҟалеит ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума» Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи амузыкатә сахьаркыратә фестиваль аҿы актәи аҭыԥ шааныркылаз азы аинформациа. Хымԥада, аԥсуа хәыҷқәа ас еиԥш қәҿиарала «Праздник детства» ҳәа хьӡыс измаз ари аконкурс аҿы рықәгылара аинтернет ахархәаҩцәа даара иргәырӷьеит. Еснагь еиԥш аԥсуаа ҳкультура, аҳәаанырцә ҳзырнаго, ҳаӡбахә бзианы ирҳәо ҳҟанаҵеит. Ари иазгәаҳҭароуп шьҭа ишытрадициа бзиахаз. Ари азымхакәа ари аконкурс аҿы авокалтә ҟәшаҿы зегьы дреиӷьуп ҳәа далкаан ҳара ҳҭыԥҳа ссир Сариа Ҭаниаԥҳа. Иагьланашьан актәи аҭыԥ. Ажәакала, ҳхәыҷқәа рҟазара Петербург аахнахит. Ирыдаҳныҳәалоит ҳартистцәа қәыԥшқәа, ирзеиӷьаҳшьоит анаҩсгьы ақәҿиарақәа. Аинтернет аҿы еснагь ҳазҿлымҳауп аинтерес шәызцәырзгаша, шәзырлахҿыхша аинформациа. Аха уи еиҳагьы ҳаигәырӷьоит шәара, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәыхәаша, џьара акаҿы ишәыцхраауа аресурсқәа анаҳаԥшаауа. Убас ааигәа ҳара аинтернет аҿы иаҳԥылеит аԥсуа саит ҿыц «Амилаҭ акәаԥ инфо». Асаит аҿы еизгоуп Аԥсны иҟоу абжьаратә занааҭтә ҵараиурҭақәа ирызку, инеиҵыху аинформациа. Асаит авторцәа ари аресурс еиҿыркааит еиҳарак ашкол иалго аҿар рзы. Дара азанааҭ алхра аамҭа анрыдгылалак, асаит аҿы ирыԥшаар рылшоит ирыхәаша аинформациа. Асаит аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп иахьа ҳастудиаҿы иҟоу Цыза Гәымԥҳа. Лара иаҳзеиҭалҳәоит ари аҩыза асаит аԥҵара ахәҭаны изырыԥхьаӡаз. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәба. Шәара иаԥышәҵаз асаит акрахыҵуама, насгьы убри аԥҵара хықәкыс ишәымааз ианаԥышәҵоз? Уи асаит макьана мчыбжьыкгьы ҵӡом. Иаԥаҳҵеижьҭеи даара гәахәа дула исыдыскылеит шәара аҭел шәанас. Ус сгәы иаанагеит, уи даараӡа ибзиоу усуп. Ари уи хышықәса, ԥшьышықәса инареиҳаны иҵоит. Аҳәынҭқарра ихы абалак ирыдыскылон, аха нас ҳҭагылазаашьа иахҟьаны алацәшәа иоуамызт. Уахь аиҳабыра, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра рышҟа инацгаз цыԥхьаӡа, атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟагьы исышьҭон. Апроект. Аиеи, апроект, аиеи. Нас сыздыруам, ушьҭа исхашҭны акәым, аха ушьҭа гәыӷра сансымамыз, Евросоиуз, санақәымгәыӷ, Евросоиуз, КБРМ ҳәа иҟоуп, адырра ҟарҵеит, абри апроект интересс иркит, аха нас даҽа шықәсык ҳаҿын аиҿацәажәара. Ашәҟәқәа ҳаҩуан, акы иазҵаауан, даҽакы, ихцалак ишьақәҳаргылеит, ҳара излаҳалшоз ала, даргьы ацхыраара ҟаҳҵоит, шәалаг ҳәа адырра ҳарҭеит, убри инаркны ҳалагеит. Шәааи, ателехәаԥшцәа ирзеиҭаҳҳәап, изызку иара асаит, «Амилаҭ акәаԥ инфо» ахьӡуп ҳәа расҳәахит, аха изызкуи? Аҳәынҭқарраҿы иҟалароуп аҭагылазаашьа, атәылауаа зегьы, иарбанзаалак занааҭс иҟоу дара рыла имҭәыр, атәым ҳәынҭқарра рҟынтә ажәлар аднагалоит. Аха аҭагылазаашьа убас иҟоуп ҳАԥсны аҳәынҭқар, ҿыц аҳәынҭқар аргылара даара иуадаҩуп. Уи ҳара иаҳҭахуп, иаарласны 20 шықәса, 30, 40 шықәса рыла иҟаларц, аха уи џьарагьы макьана иҟамлаӡац. Иҟамлахьоу акоуп. Да, иашоуп, иашоуп. Уи џьарагьы иҟамлахьеит, аха ҳара ҳамццакуа иаҳҭахыми, абасҟак аџьабаа баны ҳауаажәлар ақәыӡны иаҳзааргаз ахақәиҭра ҳаԥсадгьыл аҿы. Ирасҳәоит, убри ҟаларц азыҳәан абиԥарақәа еиҵагылароуп. Иарбанзаалакгьы азанааҭқәа иҟоу ҳара ҳтәылауаа, уи аԥсуаа ҳәа, аԥсуаа раԥхьа игылоуп, иашаны, аха иахьцалакгьы ҳара ҳтәылауаа зегьы даҽа ҳәынҭқарра рҟынтә ауаа ааны, аус рымуа, нас ара иҷыгәӡа иргәаԥхоит, иаанхоит ара, нас ҳазнеиуа ҳа ҳмаҷхо иалаго дара еиҳа иазҳауеит, уи нас харак имгакәа иҟоуп апримерқәа, уи зегьы дареи ҳареи еибаҳҳәоит. Убри азыҳәан ирасҳәоит, иааркьаҿны азанааҭ шәоурц азы, шәаргьы иҵегь шәҭоит, шәызҳауеит, шәеилкаара даҽакхоит, аҳарџьи амали, ааишьагьы ацашьагьы зегьы еилышәкаауа шәҟалоит. Ажәакала, са излеилыскаауа ала, иахьа ҳара ҳҿы имодоу аиурист, економист рзанааҭқәа рыдагьы иҟоуп ҳҳәынҭқарра иаҭаху егьырҭ азанааҭқәа, иашами? Уахь рхы дырхарц, убырҭгьы ирызхәыцырцома ирыдышәгало аҿар? Убри азыҳәаноуп. Изыҟоу жәымбои, иахьа дара ирбо, ираҳауа алоуми уажәы, абри ашколқәа рҿы ҳахьнеиуа, уажәшьҭа Гал, Тҟәарчал, Гагра, Пицунда ҳахысхьеит. Убарҭ рызынтәыкгьы ирыдҳгылоит анкета. уа иануп. Шәгәы избаанаго, шәара шәызҭаларц ишәҭахуи, занааҭс ишәоур ишәҭахуи? Нас убри азанааҭ ала ишәзыԥшаарыма аусурҭа? Иахьа аусурҭа, џьабаа бангьы алҵшәа зауа азанааҭс ижәдыруеи ҳәа. Дара ирҭахуи ани азанааҭ иумазар, улафахәы бзиоуп ҳәа ихы еиҵакӡом. Лара диуристхар сҭахуп ҳәа ианылҵоит, амеханизатор, аелектрик, нас иҟарҵоит, урҭ иаҳа аԥара роуӡ. Даҽа зҵааракгьы, убра аинформациа даара ирацәаны еизгоуп, убарҭ аҵараиурҭақәа ирку, ишәыцхраауадаз абри зегь аиқәшәа? Убри даараӡа, иарбанзаалак Аԥсны иҟоу ахы Тҟәарчал инаркны Гагранӡа аҵараиурҭақәа иааркьаҿны иҟоу зегьы аиҳабыра убасҟак пату ақәҵаны исԥылеит. Ну, исзырура рыздыруамызт убри. Иазыԥшын. Иазыԥшын. Уи адагьы изыҟоу жәымбои, даргьы даара рҭагылазаашьа цәгьоуп. Техникала еиқәшәаӡам, арҵаҩцәагьы ушьҭа рықәрахь инеит. Ну, апроблема хылҵуа убас аҭагылазаашьа рымоуп, аха аӡәы дазҿлымҳаны, џьара сшәывагылоит ҳәа инеиуа изаҳан иаартуп. Уи раԥхьа уамашәа ирбеит, иалашәхьеит убасҟаҟара. Нас хәыҷы-хәыҷы иаҳа, нас иҟаҳҵеит астолгьежь аиԥылара, дара ааԥхьара рысҭеит, урҭ рыдагьы абарҭ аиҳабцәа, убарҭ аучилищеқәа, аколлеџь, атехникумқәа иҟоу зегьы Аԥсны реиҳабцәа, нас ирыдызгылеит иахьа ибзианы ишьақәгыланы иҟоу аусурҭақәа. Урҭ еицроуҳәароуп. Ани аҵара зҵогьы иоуҳәароуп, уара ари уалгара уҭыԥ абра иҟоуп ҳәа, иузԥшуп ҳәа. 10 шықәса анышәхыҵлакгьы азанааҭгьы шәымоуп, аус ахыжәурҭагьы аҭыԥ ыҟоуп, шәаргьы шәыхәшит, ҭәит. Даҽакалагьы шәхәыцуа шәҟалеит, нас шәара шәнапаҿы иҟоуп. Иацышәҵо даҽакахьы шәхы шәырхәо. Иашоуп, уи даара иус бзиоуп, агәра згоит, абри ауаагьы еилыркаап, уахь ҳнеиуа, иахьа еиҳа ҳазнеиуа ҳҟалап ҳәа агәра згоит, ақәҿиарақәагьы шәзеиӷьаҳшьеит. Ари арубрикаҿы иаҳҭахуп еснагь шәзырлахҿыхша акы шәыдаҳгаларц, аха избан еснагь афильмқәа? Шәааи, уажәы ҳазааҭгылап адунеи аҿы миллионҩыла изхәаԥшуа амузыкатә шоуқәа. Урҭ рхыԥхьаӡалоуп Карпул караоке ҳәа изышьҭоу. Уи аҵыхәтәантәи аҭышьымҭаҿы дыҟан уажәы аҿар даара изызҿлымҳау амузыкант, ашәаҳәаҩ Бруно Марс. Иара дызлахәыз аҭыжьымҭа иахәаԥшит 50 миллионҩык ауаа. Хымԥада, ари ашоу иацуп алаф, агәалаҟазаара бзиа, амузыка, ашәаҳәара. Шәахәаԥш ацыԥҵәаха. This is that ice cold Michelle Pfeiffer, that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chucks on, he's Saint Laurent. I gotta kiss myself, I'm so pretty. So pretty, too hot, hot damn. Call the police and a fireman, I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot, hot damn. Bitch, say my name, you know who I am, I'm too hot, hot damn. And my man 'bout that money. James hit you, hallelujah. James hit you, hallelujah. James hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause it's Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Say what? Funk you up. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Say what? Uptown funk you up. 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 Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бзышәныжьыз. Абзиараз.